cover khlaina bagwi. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni wngwi Sikarbari panchayat ni 4 number ward o chakra khoroksa, borok gwnang Biswaketu Debbarma, bo thanai koyekdin age thwikha, bini nogo bini paithakni panda khwnam simi wngnai. Abo khwnawi chwng tini borok nukhungo chwng niji chukya twi kiya mungsa phano je mantwi borokni o tamnai hamya chaya ba kwrwi jorao chwng borok bai baksa kisa borokno logi rwtwi, chwng borokno tini kwbang rimaya phano mairum tei twi rok kisa chubachu khaina hinwi chwng phailaijak. Tini chwng o chubachu khaima jaga phai manjak. Chini 26 Asrambari block committee ni borok gwnang Subal Singh Debbarma, block vice president, tei phai manjak phaikha block no committee member chini borok gwnang Monoranjan Debbarma, tei phai manjak phaikha agri standing ni committee member chini borok gwnang Sopon Debbarma, tei phai manjak phaikha chini o Sikarbari panchayat ni chairman borok gwnang Santimoy Debbarma, tei phai manjak phaikha Purbo Champasora VC ni vice chairman Narottom, tei o Sikarbari no booth committee ni president chini borok gwnang Arun, tei kwbangma tongo, jotono bumang khuliya, chwng tini jotono borokni VC tei chwng joto miliwi chwng kisa borokno je chubachu khaimani, abo chwng bokhoksa bokhoknwi kheno chwng chubachu khaikha. Tamoni bagwi himala chwng kwbang rwna muchung bo chwng bo rimaya, haiphano chwng je mantwi chwng je chuktwi borokno je nangma sak chwng rimaya phano, chwng je mansak chwng borokno kisa chubachu khaina hinwi chwng phailaikha. Hambai. Belai hambai, tei tini chini Sikaribari, ani Sikaribari ni 4 nong ward o khoroksa thwijakmani takhuk Amaresh ni bupha, bini last panda khwnani simi chengjaknai, hwnkhe o panda o chwng chukya nugwi chwng mairum tei twi rok kisa joto mansak chwng chubana hinwi phaimani, hwnkhe tei chini oro phai manjak phaikha borok gwnang Tithi, district working president, tarpore chini oro tongo, ani ukologo tongo chini yong Subal Singh, bo wngkha block vice president, hwnkhe chwng teibo phai manjak tongo, hwnkhe ang aswk jotoni bumung sana thangliya, hwnkhe aswk saka hwnkhe mane tamni somoi bo kolok wng thanai, hwnkhe aswk sawi no ang chini je mansak chubamani bisingtwi jotono no je jara chubana muchung tongnai rokno amtwi kheno mane chukya nukhungo chubanani bagwi ang jotoni phaisingno koijao, aswkno hambai. Sade. Nono tini sabo phai chuba phaikha? Tini khe to ano se sengkrak ni Tipra Motha rok phai chuba phaikha. Ani nukhung kurta kwrwi gorib sai manwi borok phaiwi twi chubakha tei mairum chubakha ano. Borokno tam hambai janoknai da tong? Borokno ang paiphlai hambai ma rwo, moni bagwi. Je somoi ani nukhungo kwrwi jaga bo borok phai chuba phaikha, sengkrak ni Tipra Motha no ang hambai ma rikha. Takhuk nini bumung tamo wngkha? Ani bumung khe Amaresh. Para? Para khai Aidengkul. Sikaribari. Sikaribari. Thik ase.